a lu ai ma nhtoi masat laban rai u ga law. Ma nhtoi masat gaw shinggyim uhpung uhpawng kata ma ni hpe alak mi manu shadan ai lam langai re hpe chye lu ai. Anhte shaning shagu ma nhtoi masat laban ngu na galaw nga ga ai hta, dai ning 2024 ning a ma nhtoi masat mungga hpe e htawn tsun shalai na ahkaw ahkang lu la majaw, shawng nnan Karai Kasang chyeju hpe shakawn ai, lit shatsam ai dap kanu kawa ni hpe mung chyeju dum nngai law. Mungga ga baw hku nna, dinghku kata ma ni hpe sharin achyin ai bungli hpe ahkyak shatai let, Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw kap sa wa ga, ngu na ga baw hpe la nngai. Maga mi hku nga yang gaw, na a mungdan du wa ru ga, ngu ai Yesu sharin ya akyu hpyi ga hpe anhte jawm shadik shatup ga, ngu na yawng hpe ga saw lachyim dat nngai re. Dai ni anhte a mungdan kata, anhte yawng gaw hkrit tsang maja let n shim ai, yak hkak lam amyu myu a lapran gaw anhte garai hta shakut nna asak hkrung nga aten mung rai nga ai. Jawng hpaw ten du wa sai, anhte kanu kawa ni dai ni, jawng mying bang na i, n bang na i, gara de sa na i, ning rai nna yak ginchyum chyat ai aten mung rai nga ai. Ndai zawn re aten masa kata hta anhte a kashu kasha ni a matu, shawng lam pandung ni n san ai, amam mat ai, myit atsam ningja hte akyang lailen ni, hten za gaw raw yawm mat wa lam ni hpe mung anhte mu lu ga ai. Kaning re aten mabyin ni hta rai tim, anhte kamsham ai kanu kawa ni gaw, mabyin ni hpe jahpai n mai, anhte a kashu kasha ni a shawng lam a matu, hpawt ni hpe shamat kau ai hku n re sha, hpawt ni hpe mu tam hkra anhte ni shakut ding yang rai nga ga law. Karai mungga hta matut n di sharin lu hkra, anhte rau jawm myit mang let, n-gun bai la ga ngu nna mung, kahtap nna saw lachyim mayu nngai law. Karai mungga hta mu lu ai anhte ma ni hpe manu shadan ai lam, ma ni gaw Karai a hkrang bung sumla re, Ningpawt Ninghpang daw kaba 1 kaji 27 kaw mu lu ai. Ma ni gaw Karai Kasang jaw ai sali wunli re, Shakawn Kungdawn 127 kaji 3. Ma ni gaw sumsing lamu a mungdan hta grau kaba ai ni re, Mahte laika daw kaba 18 kaji 4. Langai mi hpe pyi n gawn n sawn n di kau na, n jahten na matu hkang da hkrum ai ni rai nga ai. Mahte daw kaba 18 kaji 10, 14 kaw mu lu nga ai. Hpan Madu Karai Kasang ndai daram manu shadan da hkrum ai ma ni hpe dai ni anhte gade daram manu shadan let bau maka nga ga sai kun ngu hpe mung, dai ni kalang bai anhte jawm myit yu ga, jam na bai yu ga ngu na mung, saw lachyim mayu re. Dinghku kata hta anhte ma ni hpe e shangai shaprat gaw anhte kanu yan kawa re. Rai tim, kaja wa teng ai lam gaw Karai jaw yang she lu la ai sali wunli rai nga ga ai. Karai Kasang hte ading tawk seng ai ni re, chye tim kalang lang anhte ndai ni hpe e hprai lamai rai chye nga ga ai. Dinghku nkau mi hta e dai ni, kashu kasha ni hpe sharin achyin tsun shaga ai lam ni hta e, n dum shami rai na mung, dum nga ninglen mung dusat zawn, n gawn n sawn, pakawn para, jahtau marawn, matsa mawa, ning rai na, pakawn para, anhte ahkre are, adup abyen, ning hku rai na, gawn hkang pawn ba taw ai aten ni mung nga chye nga ga ai. Shinggyim lailen hte n bung pre ai hku tawt lai nga ga ai re. Ning re hpe hkrum sha ma ni gaw, tinang nan manu shadan n hkrum yang, kadai hpe mung manu n chye shadan mat ai, kadai hpe mung hpa zawn n nawn ai ning re ai masha ni tai wa lu nga hpe mu lu ai. Nkau mi myi prwi hkrat ai kawra kata hta madai ai, kasi la na masha shanhte a makau gaw n nga ai, pyi n chye hkrap mat ai, hkam sha lam ni n nga hpam mat ai ma ni grai nga nga hpe anhte mu lu ai. Ndai lam ni gaw, dai ni anhte yawng a shawng lam a matu hkrit tsang hpa, yawn hpa rai nga ga ai law. Ma ni yawng gaw anhte a shawng lam re nga na, anhte yawng gaw hkam la let manu shadan nga ga ai hta, anhte bai myit yu na matu rai nga ai. Manu shadan ai wa nga yang she manu dan ai re. Lai wa sai ndai gwi hka maga de na, anhte Uru Seng Maw ga lungseng shawng nnan dut sha ai lam hpe mung myit dum lu hku re, tam mahkan maga de na mung up du ni rai nga ai Lai Sai du jan gaw lani mi shi rai hkrut dung nga yang, shi rai hkrut ai nlung tawng hpe i, Mawa mung de na hpaga la ni gaw mu nna, lungseng re hpe chye na dut ya rit ngu na tsun ai shaloi, ndai ngai rai hkrut ra ai, shi gaw daram manu dan re ma n chye. Rai timung, ndai baga la ni hkawng masum lang tsun jang, shanhte la sa arung arai ja baga ni hte galai nna dai hpe la mat wa ai, dut ya kau ai. Shi a ningrum ningtau hkrun lam hkawm kaw na bai wa shaloi gaw, ndai arung arai kumhpaw kumhpa ni hpe mu shaloi, nang kanang na lu n ta nga jang, ndai hku, ndai hku re, ngu na tsun dan yang, dai rai hkrut ai nlung sha dai ram gaw n dan na re, nga na, nsen na madu jan hpe adup ai, nga i, ndai mabyin kaja hpe mung bai myit dum ai hku rai nga, manu dan ai rai hpe n chye yang, chye tim tinang n shadan jang gaw, manu n dan mat na hpe mung, anhte myit dum mai nga hku re. Dai ni anhte dinghku kata, gara hku anhte a kashu kasha ni hpe sharin achyin nga ga ai kun? Esaia laika daw kaba 54 kaji 13. Na a kashu kasha ni yawng, Yehowa a sharin achyin ai hkam la nna, shanhte a ngwipyaw ai lam gaw kaba la nga ai. Dinghku kata hta kanu kawa hte kashu kasha a lapran gaw byin ai, shada bai chye na hkat na matu anhte shakut ra ai, galoi mung htum n chye ai, majan langai ma re taw ai ngu hpe mung mu lu hku re. Masha sharin la ai lam gaw dinghku kaw na hpang na, dinghku kaw ga jahtum ai ngu hpe anhte yawng chye nga ga ai. Sama kaba Lahpai Nang Awn, lai wa sai KBC amu madu usa, Reverend Marip Awng La jan rai nga, shi shadum sharin ai hpe myit dum lu hku re. Kaning re hkawhkam hkawseng du salang ni a kasha ni rai tim, sharin achyin ai n nga yang, gri maga sha re. Ndai zai yai i, barbarian ngu na hku rai nga, hpa n sharin ya yang, hpa n chye nga ai. Dai majaw, anhte kashu kasha ni hpe anhte hpa n sharin yang, hpa n chye ai. Hpa n chye ai ma ni law wa yang, hpa n chye ai shinggyim wuhpung wuhpawng tai wa na rai nga ai. Sharin n hkut na, dai ni anhte sharin chyalang kau ai lam ni law law anhte hta nga nga ga ai. Dinghku kaw ma ni a shawng nnan na jawng rai nga ai hte maren, dum nta kata kaw na Karai a mungga hpe kraw jashawn ai lam hpe anhte atsawm hkam la shangun na gaw ahkyak nga mali ai. Dai ni mungkan hta sharun jahten ai, sharu shatsang ai, anhte hpe e yawm mat shangun ai agung alau hpyen ni gaw law la nga ai da. Hpaji ladat ni mung grai lawan let galai shai nga ai kata, anhte gara hku, anhte a kashu kasha ni hpe makawp maga sharin achyin la na kun? Mawshe a kanu Yawkebet gaw kasha hpe hpyen a lata kaw n bang kau ai, lawt na lam hpe shi tam ai, shakut ai hpe anhte mu lu ai. Madu Yesu ma kaji ni hte seng nna, dai ni anhte hpe laja lana shadum sadi jaw da ai hpe mung myit dum let sharin achyin ra nga ga ai. Anhte galoi mung hti nga ai ndai Chyum laika, Mahte laika daw kaba 18 kaji 6 hta, ma kaji langai mi hpe pyi myit kataw shangun yang, shi a du hta htum rin lung kaba noi nna, nawng na sung htum ai shara de jahkrat kau na gaw ging nga ai. Ndai gaw anhte hpe warning jaw ai hku na shadum ai lam re. Mungga hta ma kaji langai mi hpe pyi jahten kau ai hkrum na gaw, sumsing lamu hta nga ai nye Wa gaw n hkraw nga ai, ngu hpe anhte Mahte laika daw kaba 18 kaji 14 kaw mung mu lu ai. Ma ni hpe sharin achyin ai amu gaw, Karai a amu magam nan re hpe ndai mungga ni gaw shadum nga ai law. Dai majaw, pakawn para, chyai la pai, tinang myit ra, n mai galaw nga ai. Kalang lang anhte kanu kawa ngu ai shara hta tsap nga ai anhte ni gaw, dinghkrai dinghku a kanu kawa, nawku hpung a kanu kawa, amyu mungdan a kanu kawa kaw tsap nga ai anhte kanu kawa ni lam amyu myu a majaw, grai ahkyak ai ngu na anhte n-gup aga hte gaw tsun gara ai ndai. Naw kaji aten ahkyak ai anhte a kasha ni hpe e, ma kaji ni hpe lakawn sharin ai bungli hpe e, lamang langai hku na shachyut ai, aten shachyut ai hku na kalang lang anhte yup dip dip ai zawn, yup dip dip jang gaw, ndai bai rawt na matu anhte grai shakut ra ai zawn ndai, shachyut aten hpe shachyut nna, lamang langai ngut na zawn zawn e, ndai hku na galaw mat ai aten ni hpe mung anhte wuhpung wuhpawng kata ni hta, dinghku kata ni hta, ndai ni hpe mung bai myit dum nna, anhte hpe shadum nga ai re ngu na hkam la nngai. Ehpesu daw kaba 6 daw kaji 4. Nanhte mung nu wa ni e, nanhte a kasha ni hpe masin hkum shapawt myit. Dai Madu a sharin achyin ai hte daru shadum ai lam hta shanhte hpe bau maka nga mu. Myit masin hpe hkra machyi ai lam n nga hkra, sharin bau maka ra ai hpe madi madun nga ai re. Ga Shagawp laika daw kaba 23 kaji 22 hte 24 hte hpe anhte jawm madat yu ga. Ga Shagawp laika daw kaba 23 kaji 24 hte 25. Dinghpring ai wa a kawa gaw grai kabu gara na ra ai. Hpaji rawng ai kasha hpe shaprat ai wa gaw shi hta sharawng awng nga na ra ai. Na nnu yan nwa gaw sharawng awng nga nna, nang hpe shangai ai kanu gaw kabu gara nga u ga. Ga Shagawp 23 kaji 22, 23, 24, 25 hta e rawng ai hte maren, kaji ten kaw na madat mara ai hpe sharawng awng chye na matu hte, dinghpring ai lam hpe hte hpaji byeng ya rawng hkra anhte sharin ya ra nga ga ai. Esaia laika daw kaba 5 kaji 1 hte 2 kaw e ndai tsabyi sun madu gaw, shingran kaja hte myit mada let atsawm sha shi a tsabyi sun hpe nlung ni krau krau ai atsawm sha hkyen lajang na hkai nna, tsabyi sun a ka-ang kaw shi gaw tsabyi ntsin shup na htumrin hpe mung shi kalang ta dai hkai ai shani kaw na ndai hpe mung hkyen lajang ai ngu hpe anhte ndai Esaia laika daw kaba 15 kaji 1, 2 kaw mu lu nga ai re. Ndai tsabyi sun lajang nna shi grai sadi sahka hte kaja ai nli hpe hkai dat nna, dai sun ka-ang kaw htumrin lung tawn ai ngu gaw, hkrak sha shi hkai ai tsabyi si ni si wa na ntsin shup lu na re ngu, teng sha byin wa na re ngu ai shingran kaja hte shi a tsabyi sun hpe shi gawn lajang ai zawn, dai ni anhte kanu kawa ni mung anhte a kashu kasha ni hpe manu shadan sharin achyin pawn ba ai lam hta shingran kaja nga let atsawm sha galaw ra ai ngu hpe e shadum sharin nga ai re. Ma ni hpe sharin shapan bau maka ai lam hta mung, ndai zawn sha grai jau tau hkrau nna, shingran kaja ni hte anhte masing ni jahkrat hkyen lajang nna, arang bang na hpe e anhte sharin la lu nga ga ai. Ga hpung tim hku na, anhte tsawra ai kamsham ai nu wa ji npan hte e, dai ni anhte yawng myit mada ai, garai myit ra ai, tengman rap ra ai, shada hkungga tsaw ra ai, ngwipyaw simsa ai amyu mungdan gaw gap ai hta, naw kaji nga ai ma ni hta arang bang let, Madu a mungga hta sharin achyin gaw shachyaw na gaw, ahkyak dit htum magam lit kaba rai nga ai. Ndai hpe hkawn hkrang ai majaw mung, dai ni anhte shakut nga ga ai re. Ma langai bawng ring wa ai kaw na, shinggyim wuhpung wuhpawng ting, galu kaba bawng ring ai de du wa shangun ai, npawt nhpang a npawt nhpang bungli kaba rai nga mali ai. Ahkyak bungli hpe ahkyak n shatai yang, ayai aya de du wa na re. Ndai ahkyak dik magam amu gun hpai nga ai, magam bungli gun hpai nga ai ni hpe ahkyak shatai na, pawn ba la ai lam ni hta mung anhte naw gawng kya nga ga ai, grai naw n-gun atsam dat ra ai hpe anhte mu ga ai, matut na jahpring sup sa wa ga ngu na mungga saw mayu re. Dai ni na mabyin masa kata, anhte ndai sharin achyin ai dinghku kata hta kashu kasha ni hpe e makawp maga sharin achyin lam madun ai amu lit hpe tang du hkra galaw na matu gaw, dai ni anhte grai n loi la nga ga ai re. Rai tim, mahkra hpe shabyin ya lu ai, mahkra hpe dang di ya lu ai, ma langai mi hpe pyi hten za mat na n ra ai manu shadan ai, Karai Kasang hpe kam ai makam n-gun hte anhte matut gawgap sa wa jang, teng sha shi a mungdan du wa na re. Mungkan ting na ma ni yawng, Madu a tsawra myit hta shimlum galu kaba wa u ga law. Chyum laika langai hpe hti nna, mungga hpe e hpungdim yu nngai. Shakawn Kungdawn laika, daw kaba 42 kaji 11. Nye a myit masin e, nang hpa majaw kanyung nga n ta? Hpa majaw ngai hta e kadau nga n ta? Karai Kasang hpe ala nga u, ngai shi a chyeju naw shakawn na we ai, ngai hpe karum ai wa hte nye a Karai wa shi rai nga ai. Yawng hpe grai chyeju kaba sai law. Yesu mani hpe tsaw ai, Yesu mani hte rau sha nga, Yesu mani hpe sha